Pab tsi los? Los koj cov nyuj puas khiav? Los koj zov puas laib nyuj? Koj muaj tsawg tus nyuj os? Yim tus los? Koj lub npe hu cas no? Los koj yog leej twg tus tub? Los koj niam lub npe hu cas no? Hu Paj no los? Koj tus aib lub npe hu cas? Hu Nkauj Seev no los? Koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Hoob Nub Npas los? Nub Npas dab tsi os? Nub Npas ob los? Koj kawm puas keej na? Los? Koj kawm tag koj yuav pais ua dab tsi os? Los? Koj kawm tag koj yuav mus xa vas los? Koj cov nyuj puas muaj tus zoo nkauj os? Koj puas kam muag peb cov tso sib nraus? Koj muag ib tug puas tsawg? 5 lab los? Es koj txiv puas kam rau koj coj mus muag na? Los? Kam kawg los? Es koj yuav muag tsawg tus? Los? Ob tug, ib tug 5 lab es ob tug tau puas tsawg lab os? Los? Ces li ntawd na, lwm hnub kuv mam rov qab los xam phaj koj dua no yom.